Sergi, que disfrutas a la cámara. Ja està gravant. Posició Ferrer. La cagada del Sergi. Parte 1. Presiona i le toca el premio. Cuidado, cuidado la cámara. Venga, va, chavales, Esto se corta, ¿eh? Venga, popa, fem popa. 100, tots. Si no estava ni remant jo. Estava repassant. Vinga. Anem, ara quan puguem sortirem. Iguales, ¿eh? Anem. Aneu, Goya. Cuidado. A ver si las teves xurris ens podrien animar una miqueta. Vinga, boga, babor. Babor, boga, va. Va. Explique com va ser abogar ara. Va. Saluda a la cámara, Sergi. Vamos, va, todos. Arran tots. Vinga, va, vamos. La cámara com si no fos, eh? Va. Tu, Ferri, que tu eres mirant cap endavant. Sí, sí, perdona. Que te peine. Stop. Lentament, Cambrils lentament, la Cristina lentament. Arrapa't a la boia, no et va dir. Va, preparats? Ja. Preparats, eh? Atents tots, ja. Top, Badalona, clava. Clava, Cambrils. On està el jefe? Vas una mica tossat, eh? Clava, pescadors. No muy así, más rectos. Más rectos para hacer una pala más fuerte. Relajado. Pescadors, popa. Todo dentro, todo dentro del agua. Toda la pala dentro del agua. Jorba, Més popa, més. toda la pala dentro del agua. Fem popa, pescadors. Moisés, eso va por ti también. ¿Dónde está la boya? Allí. ¿Dónde lo va? Va, sense nervis, que guanyem com sempre. Todo adentro, todo lo naranja dentro. Va, Todo lo siempre, naranja siempre. dentro. Tots, popa, lentament. Todo lo naranja dentro. Tots, molt, molt. Top, aguanta aquí, Cambrils. Aguanta aquí, Badalona. Ah, coño, Siar, joder. Aguanta aquí, Santa Cristina. Pescadors, popa. Rema, Estibó. Vale, ja està, stop. Pescadors, popa. Aguanta, Badalona. Pescadors, popa. Sergi, rema. Més, pescadors, més. Pescadors, més. Vale, stop. Vale. Atenció. No, ¡Vamos! ¡Una! ¡Otra! Dues! Neu! Una! Dues! Tres! Quatre! Cinc! Sis! Set! Vuit! Nou! Deu, xavals, vinga, tio, va! Ae! Aquí manem nosaltres, manem nosaltres! Va! Ae! Ara! Va! Ae, va que anem bé! I una! Dues! Tres! Quatre! ¿Digo qué? 38! Va, aguanta darrere! Aguanta darrere! Ae! Va! Ae! Iguales. Va! ¡Diez! Ae! ¡Ya! Va, 10! Vinga, amb dues! Una! I dues, vinga, 10! Una! Dues! Rápida, Sergi. 3! 4! 5! 6! 7! 8! 9! Anem a guanyar, Atenció, Bart! 10! Cargas. Ara! Va! Tots! Rema, xorba! Va! Sergi, ven ya. Va! ¡Corba! Vamos, va. Va, Tismole! Va! Va! Deu ha dit com puguis. Ara! Amb dues! Una! I dues, vinga, 10! Va! Una! Dues! Tres! Quatre! Cinc! Sis! Set! Vuit! Venga, Renzo. Nou! Llarg! Va! Aguanta! Va! Aguanta! Ae! Ara! Va! Ae! Va, chavales, Va, tio! Va, Acabem bé la lliga, Acabem-la bé! Va, tio, va! M'agrada! M'agrada! Vinga, dues! Una! Dues, en 10! I una! Dues! Sube. 3, 4, 5, Vale, bajamos. 6, 7, 8, 9,
Treu, llarg! Va! Ae! Va! Ae! Anem sent ja? Vinga, ràpida. Sorta! De fora! ¡Salid, vamos! Ai! Ae! La puta mare, Xavi, la puta mare! Ae! Vamos, Renzo! Ae! ¡Bien! En dues, una! I dues, fins a 10! Vamos. I una! Sigue! Dues! Tres! Quatre! Cinc! Más rápido, Sergio, vamos! 6, 7, 8, 9, 10, llarg, mira, va, aguanta enrere, va, aguanta, chavales, va, una, va, dues, Vamos! Más rápido! quatre, Subimos. 4, anem bé a rimar, pugem rimar, Vamos, Sergi, sube! podeu una de 10, la podeu, xavals, amb dues, una, dues, vinga, anem 10, Va. una, dues, 3, 4, 5, ¡Cero! 6, 7, Vamos, Renzo, dale! 8, 9, 10, apreteu-me per seu, apreteu-me! Vamos! Ae! Va! Ae! Ara! Pujant! Sort! Vamos, larga! Va! Fora! Va! Vamos, salir! Va! ¡Fuera! Ae! ¡Vamos a casa! Va! És nostre! Va, tio, va! ¡Bien! 10, en dues, una, dues, 10, i una! Va, que ara guanyem! Dues! 3! 4! 5! 6! 7! 8! ¡Vamos, más rápido, No. Sergio, hostia! 10! Llarg! ¡Fuerte! Va amb ràbia aquesta entrada, Que no podeu, No podeu! Demostreu-me que podeu, tios, Déu Va! més! Mig llarg! Va, tios, va! Som-hi! 10, Adri, 10! Va, n'hi ha dues, una, dues, 10! Vinga, i una! Dues! 3! 4! 5! 6! 7! 8! 9! 10! Va, vés al final! Va! Ae! Ae! ¡Vamos, rabia! Va, una! Dues! 3! ¡Campeón! 5! ¡Vamos, hostia! En primera divisió, El Renzo, Adri. Club Real Pescadors i Club Real Santa Maria. Les embarcacions, sisplau, que es vagi per demanar el Renzo, ven aquí. Saquem Renzo, vamos, que has costat, Cambrils, Real Pescadors A, Nautic Va, saquem Renzo, Passeu-me! Vamos allí. Que me quiero morir. Va, aixequem rem. Passeu-li el rem. Passeu-li el rem. Ara! Passeu-li el rem. Va, passeu-me! Vamos, Adi, ves més allà. Passeu-li el rem ja. Va! Propera final, Cadet, Va, aixequem ja. masculí. Passem ja o què? Pescadors A, carrer 2, Flix, carrer 3, Ah, Nàutic Lloret, esto es muy duro, carrer 4. Ara, aixequem ja. Va, aixequem ja, tio. Però voleu aixecar rems. A línia de sortida, sisplau. A ver, sacadlo, esperad. I mentre les embarcacions es preparen per fer aquesta final de cadet, anem a recordar la Venga, classificació. 1, 2, 3, arriba. 40 punts, Flix, Vamos. 136 punts, Estrof Cambrils, 154, Nàutic Lloret, 77 punts, Pescadors B, 41 punts, Natació Badalona, 38 punts, i el Multivet, Nàutic Lloret B, amb 35 punts. Per tant, sembla que aquí també es decidirà bona part d'aquesta classificació del cadet masculí. Veiem que el club Badalona aixeca els rems amb aquesta preciosa estelada, celebrant aquesta victòria i rebent els aplaudiments i el caliu de la gent de la platja. Todo acabado.